Kia ora, ko Tyler Jazz tōku ingoa. Te Whānau-a-Apanui, Ngāti Awa, Tūhoe, Te Arawa whānui ngā iwi. E whakarite ana mātou mō te whakataetae Ngā Kura Tuarua o Aotearoa. Hei ka tauri atu ki tētahi kēmu, he relay, nō reira. E kuraina ana au ki Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu. Come on, come on, uh, tenei te takatū. He rawe ki a mātou te whakataetae, kapa haka mai, hākinakina mai. He rawe te whakataetae. I like fight y'all, kamuputu kicking, yeah, we fly now, tumeke ana. To but it's time for kai y'all, e rere ana, ha, a me he hau, Three on my power bank, so yeah, I'm like, let's go, kei mau mau te wa.